Andibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphuli ke akho nto inintsi sawuzanayo ngoba sithi nje maske singene kulo mcimbi we-first half sizama ukucacisa into yokubana ke ingaba amakhwenkwe weKaizer Chiefs adlala njani ke baphulaphuli. iKaizer Chiefs zothi ga ngoku umdlalo iyawukhontrola iwubambele kuyo ezandleni, futhi ke nakulaa game yabo neStellenbosch azange iKaizer Chiefs phaa ileqwa siStellenbosch, yayiwubambile laa mdlalo qha iStellenbosch saba nelakhi yokubana ke siphumelele. iKaizer Chiefs lo mdlalo iyawukhontrola abaphulaphuli, ubambe ncakasana. Esiswini sabo sibona uMabuye, sibone uNgcobo, sibone uChislet. Nkosindiphile Ngcobo umfana omdala, ewe ke ugqibele kudala udlala uNkosindiphile Ngcobo, kuyabonakala phaa naphaa umfana omdala ubonakala emveni kwemizuzu ethile ebaleni. Esibini indawo ngoNkosindiphile Ngcobo, ingase umfana omdala angakhuthala, ingaske uNkosindiphile Ngcobo angakhuthala. Ibhola italente uyiphiwe nguThixo, qha livila umfana omdala. Uba nje uNkosindiphile Ngcobo angasusa ubuvila umfana omdala akhuthale njengezinye ii-players, iskima angasifumana umfana omdala. Into embethe kakhulu phaa uMapholo balivila, and ookhowutsha ke basuka kulaa mazwe abayithandi iplayer elivila. uNkosindiphile Ngcobo ngaske umfana omdala ke anganala mdlandla, azimisele, ayeke laa nto ukuthi uyayazi ukuthi umfana omdala ugude ekupaseni, and uyayazi into yokubana ke abalandeli abanintsi abazijonge ezo zinto zokubana ulivila akafuna umakha, akafuna ubaleka. Bajonge into yokubana uNkosindiphile Ngcobo yiplayer, uyadlala, unetalente. Nazo kuphela abantu abanintsi abayijonga uNgcobo. Ezinye izinto ezingekho rayithi ngaye abazijonga abantu abanintsi. Thina ke iplayer siyiqala ekuqaleni soyigqiba ekugqibeleni into yokubana uNkosindiphile Ngcobo unetalente elihle, futhi umfana omdala iproblem yakhe livila umfana omdala. Uba nje kungasuka laa nto buvila kuye konke kungalunga. Sigqithe ke kuye uNkosindiphile Ngcobo siye phaa ku-Ashley du Preez umfana omdala. Andiyazi noba uDu Preez kwenzekelani kuye baphulaphuli ke. Umfana omdala unebhadi, unelishwa phaa uDu Preez, ngoba umfana omdala abaniyakhumbula kakuhle waphosa igowuli kwiCAF Confederation Cup, i-open net. Emveni koko abaqeqeshi beqela leKaizer Chiefs bafuna ukumphumza, bezama ke ukumsindisa, bezama ke nokuthi ke umfana omdala ke azifune. Uyabuya ke namhlanje umfana omdala, ubuya futhi usaphethe laa nto wayeyishiye kwiCAF, uphosa enye open net futhi umfana omdala. Asazi noba sawuthi libhadi elimlandelayo noba kwenzeka ntoni, kodwa ke simnqwenele into yokubana kuDu Preez naye ade umfana omdala abekwazi ukufaka amanqaku, ngoba into eshota kuye kukufaka amanqaku. Ii-runs uyazenza, ukuleqa ii-defenders uyakwenza, ukuspeyisa uyakwenza. Into eshotayo umfana omdala kukufaka amanqaku. Ngawo uNkulunkulu ke anganaye ampha amandla amfakisa amanqaku uDu Preez. Sigqithe ke lapho inqaku elihle phaa elifakwe nguDa Silva baphulaphuli ke, lihle kakhulu elaa nqaku, cross entle suka phaa kuGlodi Lelopo, wayithatha uDa Silva wayivalela emnatheni. Yabe ke iKaizer Chiefs ke iyalida apha ku-first half ke ngo-1-0 ke baphulaphuli ke. Khani ke nibukele ke nangamagqabantshintshi walo mdlalo, nibukele nazi highlights ke ze-first half, kodwa ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.